الحمد لله رب العالمين. نحمده تعالى على سابغ نعمته وجزيل عطائه، ونصلي ونسلم على إمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين استقاموا على صراطه واستمسكوا بهديه فصاروا أعلاما راشدين وأئمة مهتدين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga palanggungan namu' ha agama Islam, alhamdulillah, yari na isab kitaniyu ha waktu natu' ini, waktu pagpatumtum, piyatumtum ha antara' natu', insya Allah subhanahu wa ta'ala. Kalu misan pa in kaawnan niya biya' manga awn sasauri kamu' tiyu'-tiyu', pasal sin blackout, yari ha lugal namu' ini, sumagawa' in ilaw natu' biya' bukun da tuud masawa. Mura-murahan misan pa bihadtu kalu kitaniyu makapagpangadji' misan da kuman hawpu-hawpu, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Ini sugpat laung ta sin pangadjian natu' nakauna. Dayn ha amin sunnat sarayaw-rayaw iban sunnat sangi'-ngi'. Manjari muna-muna batbatun natu' in tungud pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Bakas natu' da nasasabbut in manga ayat ini. Parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك فإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. Tiyawag sin Allah subhanahu wa ta'ala in panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sarta' amin tiyawag siya bukun ngan niya, ngan ha in siya daak sin Allah subhanahu wa ta'ala, hambuuk dayn ha manga panghurmat sarta' dirihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala kalagguan ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, tungud pa parkala' amin piyara kaniya sin Tuhan Rabbul Alamin, amuna in risala sin agama niya, agama Islam, piyag-agamahan sin kitaniyu katan. Laung sin Tuhan Rabbul Alamin pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, piyahati kitaniyu dayn ha Tuhan Rabbul Alamin in daakan dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam in pagpasampay tungud mari kātu'niyu katan-katan ummat niya, amin subay kitaniyu manayma'. من الله الرسالة وعلى الرسول البلاغ وعلينا التسليم. In parkala' ini kiyasaksian sin ummat niya sin pagpasampay niya sin agama Islam, iban pagtunay niya sin amanat sin Allah subhanahu wa ta'ala, amuin sampay kiyalimpal in yan katan-katan ha salaggu'-laggu' laung ta lugal iban salaggu'-laggu' tumpukan sin manusiya'. Duun ha waktu sin paghadji sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kahinapusan, amuna in paghadji niya panghumbaid sin Rasul sallallahu alayhi wasallam sakaula-ula in yadtu panghumbaid sabab karna' wala' na siya nakapaghadji puas dayn sin yadtu. Ha waktu yadtu manga kataw-taymanghuran, awn dayn ha manga riwayat biyayta' in nakahadir dayn ha manga kasahabatan dimungug ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, miyabut siya 4000 dayn ha manga kasahabatan, awn pa bayta' sambil miyabut 9000, ha bayta' dugaing. Sumagawa', in manga yadtu katan-katan, simampay pa pagdungug sin ummat niya dayn ha waktu yadtu sampay pa waktu jaman natu' bihaun ini. Amuin biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha ummat niya katan, أيها الناس، إنكم مسؤولون عني، فما أنتم قائلون؟ In agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ya kamu manga manusiya', asubuhun kamu sin Allahu subhanahu wa ta'ala ha adlaw susungun tungud kāku'. Na ha waktu yadtu bang kamu asubuhun, unu na laung niya in sambung niyu? Manjari duun ha waktu yan, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, nasulimbag in manga kasahabatan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in agi nila katan, نشهد أنك قد بلغت وأديت ونصحت. In agi nila, sumaksi' kami in ikaw nakapasampay, hati niya kiyapasampay mu in katan piyasampay sin Tuhan Rabbul Alamin kaymu, iban kiyatunay mu in katan unu-unu na hipatunay sin Allahu Ta'ala kaymu, sarta' in ikaw nakapagnasihat kaw kāmu'. فجعل يرفع أصابعه إلى السماء وينكسها إليهم ويقول: اللهم هل بلغت؟ In agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam sarta' timudlu' siya pataas sin langit, sin amuin panaksi' sin manga kasahabatan niya ha waktu yadtu, laung niya, اللهم بلغت, ya Allah, saksi' kaw isab sin aku ini kiyapasampay ku na in daakan mu. In ayat ini, laung hi Mujahid, murid hi Ibnu Abbas, pagnaug sin ayat ini, amuna in biya' bat ta kaina yadtu. Duun ha yaun laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam pa Tuhan niya Rabbul Alamin, يا رب، كيف أصنع وأنا وحدي يجتمعون علي؟ Laung niya, "Ya Tuhan ku, biya' diin in kaagi ku magpasampay sin isa-isa ku dayn ini, ampa in katan ini piyag-isunan aku katantan sin manga tau mangi' ini katantan." Hati niya in aku puhingaun nila. Amuna laung niya in kanaug sin ayat, giyanapan sin Allahu Ta'ala, وإن لم تفعل فما بلغت رسالته. Bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, "Ya Muhammad, bang mu di' hinangun in daakan ku kaymu, na in ikaw wala' kaw nakapasampay, maana niya mahinang kaw hayanat, di' mu yadtu manjari bukuun in yadtu katan, subay mu siya hipasampay." Sa' sumagawa' laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniya, والله يعصمك من الناس. Jiyanjian siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala tungud pa parkala' yadtu. Amuin subay niya hitunay in daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agi sin Allah Ta'ala kaniya, بلغ أنت رسالتي وأنا حافظك وناصرك ومؤيدك على أعدائك ومظفرك بهم فلا تخف ولا تحزن. In agi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniya, pasampayan in daakan ku kaymu, aku na in mamarihara kaymu, aku in magparaug kaymu, aku in tumabang kaymu, ha manga sila amuin kumuntara kaymu. Ayaw kaw mabuga', iban ayaw kaw magkasusahan, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duun na ini bayta' sin Aisha radiyallahu ta'ala anha, in pakaradjaan ini kātu'niyu katantan. Laung sin Aisha radiyallahu ta'ala anha, Tungud pa parkala' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amu in laung niya, hambuuk dum in Rasul di' makatug sin dum yaun, in siya ha daig sin Rasul sallallahu alayhi wasallam bang biya' katu' in Rasul naglilimpa-limpa ha kulangan, di' siya makatug. Duun ha yaun, imasubu aku laung niya ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, in agi ku, "ما شأنك يا رسول الله؟" Unu laung niya in biya' manga ini piyaglimpa-limpahan mu laung niya, ya Rasulullah? Unu in sambung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kaniya? قال: ليت رجلا صالحا من أصحابي يحرسني الليلة. Bang hadja laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam awn hambuuk usug ini marayaw, atawa tau marayaw, hambuuk dayn ha manga kasahabatan ku, amu in jumaga kāku' dum yan. قالت, laung sin Aisha radiyallahu ta'ala anha, فبينا أنا على ذلك إذ سمعت صوت السلاح. Dayday pa yaun laung sin Aisha radiyallahu ta'ala anha, nakarungug na aku laung niya, biya' manga kulasa sin pakukus. Hati niya awn natau duun ha daig sin ini bay niya nagdara pakukus. فقال: من هذا؟ Imiyan na in Rasul, hisiyu yan? فقال: أنا سعد بن مالك. Aku laung niya, ya Rasulullah, hi Sa'ad ibn Malik. فقال: ما جاء بك؟ Mayta' kaw laung niya, unu in maksud mu, mayta' kaw dimatung? قال: جئت لأحرسك يا رسول الله. Yari aku laung niya, ya Rasulullah, dimatung karna' in maksud ku magjaga kaymu. قالت: فسمعت غطيط رسول الله صلى الله عليه وسلم في نومه. Dayn ha sabab yadtu pagdungug niya awn na jimajaga kaniya, diyungug ku na laung niya in haung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam sin pagtug niya. Hati niya in Rasul nakahaluk na siya natug. قاله الإمام أحمد كما أخرجاه في الصحيحين. Ini riwayat hi Ahmad ibn Hanbal sambil kiyabutang na isab ha kitab hi Muslim iban hi Bukhari. Amu ini manga palanggungan ha agama Islam, in pag-iyanun duun ha ini kissa ini, ha waktu in Rasul, amu in ba'gu pa siya dimatung pa Madinah, amu in laung ta hikaruwa sin tahun. Amu in tahun dayn ha paghijra niya mawn pa Madinah Al-Munawwarah, na duun na yaun sa kaula-ula, in amu in ayat ini wala' pa nimaug ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, dayn ha waktu sin karatung niya mawn in siya naghahalli', dayn ha amu in katitipuhan sin manga tau, duun ha lawm sin Madinah, amu in manga munafik, iban sin manga Quraysh, amu in laung ta dumatung mawn pa amu in lugal yaun karna' in maksud amu in timipu ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na ha waktu amu in dimatung nimaug in ayat ini, amu in laung niya, والله يعصمك من الناس, Allahu subhanahu wa ta'ala na in jumaga kaymu, mamarihara kaymu, manjari masi-masi in manga kasahabatan magsinublihan, magjaga ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, pagnaug sin ayat ini, laung niya himundaw na in Rasul sallallahu alayhi wasallam, dayn ha bay niya, tiyag niya in manga manusiya', يا أيها الناس انصرفوا فقد عصمنا الله عز وجل. Laung niya, manga manusiya', kadtu na kamu, uwi' na kamu pa kabaybayan niyu, sabab in kitaniyu piyarihara na sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Na, ini dayn ha manga pamarihara sin Allah subhanahu wa ta'ala ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sa kaula-ula, in ini katantan dayn ha mu'jizat sin Tuhan Rabbul Alamin, hisiyu-siyu in mamaugbug laung ta magpasampay sin agama Islam, ampa in siya makataak hinduun sin pag-iman niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tantu sadja in siya pariharaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagiyanun duun haun in siya pariharaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha manga tau Makkah, iban sin manga sila amu in limanamud timatabang ha manga tau Makkah, dayn ha manga pangabughu' nila, iban sin panugasi nila, iban sin amu in katitipuhan nila, amu in labi-luba na tuud, amu in tugas nila dumā magkuntara ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, nagdara sin dugal iban astul, amu in bang awn dapat dahun siya, bunuun siya bihan, sibu' da dum iban adlaw, na duun haun laung ta in parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, biyayta' ha Rasul sallallahu alayhi wasallam ha supaya in siya makatantu tuud sin in Allah Subhanahu wa Ta'ala timabang na kaniya sambil biyaytaan siya sin Tuhan Rabbul Alamin. Ha parman niya, فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala panauntuhi Rasul sallallahu alayhi wasallam sin in tatabangan yaun kaniya. Sin bukun sadja siya in natabang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in manga manusiya' amu in simulang kaniya dayn ha panagdaan sin pag ini Rasul, pagdaak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha manga karasulan nakauna, biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, awn na laung niya dayn kanila piyanauglang ku bala', amu in hangin, in naginis na, in amu in hangin kimugdan pa manga manusiya' simusulang, awn na dayn duun ha yaun, amu in sapsayun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in hambuuk lugal, bihan, iban awn duun haun pagsipakun in gumi, pasurun in katan pa lawm sin ini gumi, awn dayn duun haun lumusun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in yadtu katan biyayta' sin Allah Ta'ala ha Rasul, in yadtu bukun kaanyayahan in biyutang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kanila, sumagawa' in manga sila yadtu nag-anyaya sin ginhawa-baran nila, sabab karna' di' sila manayma'i sin amu in risala sin Allah Subhanahu wa Ta'ala piyara niya mawn pa kakaum-kauman dayn ha manga dila' sin daak niya dayn ha manga kanabihan karasulan niya. Na in yadtu laung sin Allahu Ta'ala hangkan sila nimanam sin kabinsanaan yadtu pasal in sila nan ini nagmaksiyat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nagmaksiyat kaniya. So, hinangun da sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in katan sumulang ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban sin awn pa sumulang dayn ha manga susungun manusiya', dayn ha waktu pa waktu in yan wayruun katubtuban niya sahingga di' maawn in adlaw kahinapusan. Amu yadtu in panantuhi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na manjari manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Amu in kitaniyu, laung ta mabaya' simingud sin manga sila yadtu, supaya makahampit kitaniyu sin kasannangan, in kasannangan kiyatukbal na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kanila iban sin parjanjian sin Tuhan Rabbul Alamin, ha waktu pa in sila buhi'. Yari biya' bayta' katu' in manga parsababan katan-katan, ha supaya in kitaniyu makalukat sin manga kakahinang sin sila bang kita mabaya' duma magpuun iban sila ha lawm sin surga'. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang man kitaniyu makalamud ha tumpukan nila, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in subay na sadja in kitaniyu simingud sin kakahinang sin panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha manga paming sin Rasul sallallahu alayhi wasallam katu'taniyu, ha supaya kitaniyu di' malingu sin manga katan kakahinang amu in jimajatu ha lawman natu', subay tuud kitaniyu mag-ingat sin mapatut natu' ini jagahan ha pag-agama, ha supaya di' kitaniyu makaagad ha amu in panulang pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala iban Rasul niya, karna' in yadtu tuwan magbing katu'taniyu in kalaungan. أعوذ بالله. In Allah Subhanahu wa Ta'ala di' siya magpanipu. In Allah Subhanahu wa Ta'ala unu-unu in daakan niya, in yan katantan hikarayaw. Misan pa, ha pananaman sin kitaniyu in yaun hikakangi' kaniyu buwat malaingkan in kamaksuran niya di' in Allahu Ta'ala magdaak bang bukun hikarayaw ha ipun niya katantan. Sarta' way puhungun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn kātu' hangsulag unu-unu. In katan tuwan bang yadtu hinangun sin kita magbing kātu'niyu katan in kasannangan. Magbing kātu'niyu katan in amuin karayawan. Karna' in yadtu asal awn janji' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Duun ha ini namayta' in hambuuk sahabat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam sin manga jimatu ha timpu nakauna, iban sin magjajatu pa ha susungun, ha supaya maluhay kitaniyu makahalli'. Biya' diin in lupa dagbus sin sipat amuin pangilahan sin kitaniyu. Amuin lubug na laung ta in panghindu' bihan, naglalamugay na in bukun marayaw iban sin marayaw. Dayn ha manga sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amuna in biyatbat sin kitaniyu nakauna, tiyagnaan taniyu in pangadjian. Dayn kan Ibnu Mas'ud, قال: إنك في زمان كثير فقهاؤه، قليل قراؤه، تحفظ فيه حدود القرآن وتضيع حروفه، قليل من يسأل، كثير من يعطى، يطيلون فيه الصلاة ويقصرون فيه الخطبة، يبدون أعمالهم قبل أهوائهم. Biyayta' duun ha ini sin hambuuk sahaba, in waktu ha jaman sin manga sila nakauna, mataud tuud in manga tau atawa manga kasahabatan amuin timuyu' nagmaingat. Duun ha yaun ha waktu yaun, tiyu'-tiyu' da dayn kanila in amuin mamamassa laung ta pagiyanun magbassa duun haun. Amuin bassa ini mahalga' kanila in pagbassa dayn sin amuin maksud sin ayat sin Qur'an. In amuin jiyajagahan nila, diyaayuput nila, amuin katan diyaakan sin Allahu Ta'ala, iingat nila in katan sin amuin jangkaan sin sara' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na duun ha yaun amuin mahalga' kanila ha waktu adtu laung niya pasal sin pagmatuyu' nila, makulang in kabaakan mu mangasubu sin amuin tungud pa parkala' ha kaawam, ha pag-agama, sabab in katan nagtutuyu', nag-iingat, sa' kaula-ula yaun duun kanila katan in pangingat. Ha waktu adtu kakitaan mu laung niya in manga sila matuyu' magsambahayang, mahaba' in waktu nila ha pagsambahayang, haupu' in paghutba nila. Sabab karna' in sila, tiyu'-tiyu' in hutba kahatihan nila na katan in kamaksuran. Sabab in sila yaun ha lawman sin hinang. Ha lawman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam sampay napuas in waktu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in sakaula-ula biya' da in Rasul yaun ha lawman nila. Duun ha ini nagbayta' in hambuuk sahaba ini, سيأتي على الناس زمان قليل فقهاؤه، كثير قراؤه، يحفظ فيه حروف القرآن ويضيع حدوده، كثير من يسأل، قليل من يعطى، ويطيل فيه الخطبة ويقصرون الصلاة. Laung niya, amuin nasabbut katan nakauna yadtu mabaliskat na. Dumatung laung niya ha manusiya' in waktu, tiyu'-tiyu' da kuman in magmaingat. Tiyu'-tiyu' da kuman in tumuyu' mag-ingat. Hati niya, tiyu'-tiyu' da kuman in nakatatau' sin ilmu' mattan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mataud na in mamamassa, amuin mag-apas sin luuy sin pagbassa. Sarta' laung niya, duun ha yaun in ayuputun nila hatihun in kahurup-hurupan sin Qur'an. Dihilan nila maana sin amuin wala' na kiyadihilan sin Rasul maana. Amu in tuyuan nila. Sarta' duun ha yaun maluppas, in amuin luppasun nila na in katan ini jangkaan sin sara', aturan sin sara', ha sabab yadtu, kawaakan mu duun haun mataud na in manga subu, sabab mataud na in awam. Tiyu'-tiyu' da kuman in manga tau, amuin mangdirihil, duun hayan laung niya, pahawaun na sin tau in paghutba, iban pahaupuun na in pagsambahayang. In yan manga kataw-taymanghuran, jimajatu na in manga yan katantan. Sarta' laung niya, ويحذر أصحابه من الخروج عن السنة. In siya nagpaanib ha manga kasahabatan niya, ha manusiya', ha supaya sila di' makaguwa' dayn ha lawm sin sunna ini sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Karna' laung niya dumatung in waktu, in manusiya' amuin malaas, nagdara sin pangingat duun ha yaun, awn waktu kalupahan nila na in panghindu'. Duun ha yan sumulig in manga bata'-bata', wayruun na panghindu'. Amuin madawhat nila, atawa kulang na. Na duun han, laung niya, amuin mataud na in kalupahan. Sampay sin sunna sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, mataud na laung ta in ini malupa kaniya. Na, ha sabab yadtu, laung niya in yan, in sabab niya, إذا ذهبت علماؤهم وكثرت جهلاؤكم وكثرت قراؤكم وقل فقهاؤكم وكثرت أمراؤكم وقلت أمناؤكم. Laung niya duun ha yan, amuin bang mataud na in manga ulama makauna, nagdara sin ilmu', nagdara sin pangingat, in yadtu katan magad na in pangingat yadtu kanila, ha umul nila bang sila wala' na duun ha lawm sin manusiya', na duun han laung niya tumaud na in jahil, tumaud na tiyu'-tiyu' da kuman in tau makaingat, iban magtataud na, mag-apas-apas in manusiya' pa pagkawasa, iban tiyu'-tiyu' da kuman in kapangandulan, na manga kataw-taymanghuran, ha agama Islam, dumatung laung niya in manusiya' duun ha babaw sin gumi ini, amuna in apasun nila in parkala' pagdunya, sarta' in manusiya' mag-ingat na sin tuyuan nila na in pag-ingat ha amuin bukun pag-agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yan manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Manjari in manga ini katan, mayta' kita papaghalliun sin manga ini katan. Sabab ha jaman pa sin manga sila yadtu, awn da asal manga manusiya' manglilingug, amuin asal in maksud nila manglarak sin pag-agama. Sumud pa lawm sin agama in maksud nila bukun magpalanyut sin agama sumagawa' in sila unu ini, manglarak sin pag-agama. Himinang sin daan. Biya' diin in hikalingu nila ha manusiya' tungud pa parkala' pag-agama. Bihan, biya' na sin manga hinang sin manga Yahudi. Amuin yaun kanila in katitipuhan. Sabab in manga katan jimajatu ha lawm natu' ini, jimajatu ha timpu sin manga sila nakauna dayn kātu'niyu. Biya' na sin manga sila amuin maghinang-hinang sin hadis. In yan asal awn puunan sin manga manusiya'. Amuin yan kiyalulukis in manga hinang nila biya' na sin manga pagtawagun laung niya zanadiqa, manga zindiq. Amuna in manga tau, bang mu aturun in sila Muslim sumagawa' madugal sila ha agama Islam, amuin di' sila humundung sa kainu laung ta di' mapasaw in amuin pag-agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha babaw sin gumi, da sumagawa' in manga yan katantan, di' yadtu maawn sabab mataud da isab dayn ha manga sila amuin masi-masi manghindu' sin pag-agama di' sila humundung, misan unu pa in jumatu kanila, di' nila yadtu ini pasaran in pag-agama, amuin طائفة من أمة محمد صلى الله عليه وسلم, tumpukan sin manga ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ظاهرين على الحق حتى تقوم الساعة. Amuin duun sila di' mutas ha kasabunnalan sampay laung niya dumatung in adlaw kiyamat. Amu yan. Na manjari awn tumpukan dayn ha manga sila ini asal kiyalulukis in hinang nila ini. Na manjari awn magpasasampay sin manga ini pa manusiya' da isab atawa simisingud sin manga kakahinang nila. Amuin biyayta' katu' biya' kan Al-Mughira ibn Sa'id Al-Kufi, Muhammad ibn Sa'id Al-Shami, المصلوب في الزنادقة. In siya ini, naghinang siya hadis, tungud pa parkala' ha supaya magkalu-kalu in manusiya', magsak in manusiya', magsak in pikilan, atawa in jantung sin manusiya' tungud pa amuin ini duun ha ini. Amuin ganapan nila in hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Biya' sin riwayat duun ha ini laung niya, عن محمد بن سعيد الشامي عن أنس بن مالك في قوله صلى الله عليه وسلم: أنا خاتم الأنبياء لا نبي بعدي إلا ما شاء الله. Kita' kaw. Bang mu kitaun, ampa kaw di' ini ingat marayaw, in pangannal mu in hadis ini, laung mu hadis sahih. Sabab awn hadis, nagpuunan biya' na sin ini hadis ini. Laung sin Rasul, aku in kahinapusan sin manga kanabihan. ولا نبي بعدي, iban wayruun na nabi mapuas dayn kāku'. Na manjari in siya ini giyanapan niya in duhulan sin hadis, إلا ما شاء الله. Buwat malaingkan laung niya, malaingkan laung niya, in yadtu dayn ha kabayaan sin, ini, bang kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, in giyanap niya yaun, hambuuk yaun, makapagsak ha manga tau labi-labi na, amuin wayruun nagtuyu', nag-ingat sin pag-agama, amuin agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na manjari in manga ini, bang niya kiyapasampay in yaun, manjari tapsiran na sin manga tau maingat mananapsir, in tungud sin kamaksuran niya. Wayruun na paghati sin in labi yaun, giyanap yaun, di' manjari yaun hipasampay ha manusiya'. Na duun ha ini, laung ta in yaun makahiluhala' ha susungun waktu. In yaun nagkakaput sin amuin hadis yaun laung ta, maawn yaun in pagsulang iban sin manga sila nakahati sin amuin hadis laung ta amuin hadis sahih. Karna' in yan laung niya, ini manawag-tawag mawn pa amuin, ini pa amuin in manusiya' malingu ha susungun. Na ha sabab yadtu maawn in pagpulakkanat ha susungun sin manusiya'. Bihan. Awn dayn kanila maghinang-hinang hadis, sarta' kiyalulukis da isab in manga yan. Ha lawm sin kakitab-kitaban, amuin subay hadja kitaniyu mahalli', ingatun in manga yaun katan. Laung niya, duun ha ini, awn dayn ha manga tumpukan sin manga Khawarij, maghihinang sila hadis, laung niya, tumpukan, قوم وضعوا الحديث لهوى يدعون الناس إليه. Amuin kiyawa' dayn ha hawa nila, ha ini pikil-pikilan nila, manawag-tawag ha manusiya'. Ha sabab yadtu laung sin hambuuk shaykh sin Khawarij, ha waktu siya nakasud na pa agama Islam, pagpatumtum niya kātu'niyu, pagpahalli' kātu'niyu, ha supaya kitaniyu di' makawa' sin manga ini, laung niya, قال شيخ من شيوخ الخوارج بعد أن تاب. Puas siya nakapagtawbat pa Allahu Ta'ala, nakabalik pa agama Islam sabunnal-bunnal, in agi niya ini kātu'niyu laung niya, إن هذه الأحاديث دين. فانظروا ممن تأخذون دينكم، فإنا كنا إذا هوينا أمرا صيرناه حديثا. In tungud pa parkala' hadis ini, ini laung niya tumtuma niyu agama. In yan matarrang kātu'niyu in hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in yan amu yan in pagpatarrang sin Rasul tungud pa parkala' sin Qur'an piyanaug sin Allahu Ta'ala mawn kaniya. Siya in magpatarrang ha supaya in manusiya' kaluhayan tumayma'. Na duun ha yan, amu ini in banda' niya kātu'niyu, banda' sin hambuuk Khawarij amu in nakapagtawbat, nakabing siya pa pag-agama sabunnal, puas dayn ha amuin ini hinang nila laung ta amuin maghinang-hinang hadis, amu kunu' ini in tabiat nila ha waktu sin in sila yadtu duun pa ha tumpukan sin manga Khawarij, laung niya dungdungi niyu marayaw in pagkawa' niyu sin agama niyu. Maksud duun na bang kamu kumawa' hadis dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, dungdungi niyu na marayaw. Ingatan niyu na marayaw, pangasubu na kamu marayaw. Sabab laung niya, فإنا كنا إذا هوينا أمرا صيرناه حديثا. In kami laung niya, apabila awn kabayaan namu' hinangun, Bihan, unu-unu in hinangun namu', in bayta' namu' ini hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Biya' da han manga kataw-taymanghuran in piyaghinang sin manga sila nakauna. Hangkan na mataud in nalingu manusiya' sin manga agama nakauna dayn ha agama Islam. Awn-awn hinangun nila laung niya nagbayta' in nabi namu' hi Musa. Nagbayta' in nabi namu', nagbayta' laung niya in nabi namu' hi Isa alayhis salatu wassalam. Bihadtu in da'wa nila katan, sumagawa' wala' nakaiyan kanila in manga kanabihan nila. Sila sadja in nagpikilan piyasud pa lawm sin ini pikilan nila, amuin hinangan nila lawang in katan kabayaan nila hinangun ha supaya in yadtu kumahagad in manusiya'. Amu yan. Hikaruwa niya yadtu. In hikatu niya, جماعة وضعوا الحديث حسبة كما زعموا. Laung niya awn tumpukan sin manga manusiya' maghihinang hadis. In yaun katan pagpahalli' atawa laung ta bang biya' katu' amuin maksud niya utungun in manusiya' pa agama Islam, sumagawa' maghinang siya hadis puting. يدعون الناس إلى فضائل. Amuna in manga manusiya' manawag-tawag mawn pa amuin fadailil a'mal pag-iyanun. Sumagawa' in hadis puting duun ha yaun. Na, biya' laung niya sin riwayat hi Abi Isma Nuh ibn Abi Maryam Al-Marwazi. Hambuuk siya ini qadi sin hula' Marw. In siya ini. Hati niya hambuuk siya qadi, hambuuk tau tagapanghati. Hambuuk tau alim, bang biya' katu' ha timpu natu' ini. Alim siya dakula'. Sa' sumagawa' in siya, maghinang siya hadis puting, in yadtu. Unu in maksud niya huminang hadis puting, ha supaya in manusiya' makaharap, makabuntul pa agama Islam. Amu yadtu. Na, damikkiyan biya' kan Muhammad ibn Ukkasha Al-Qurmani, Ahmad ibn Abdillah Al-Juwaybari, in manga sila ini bihadtu in paghinangun nila. Na, duun ha ini, in hambuuk, amuin nasabbut natu' yadtu qadi, laung ta hi ini Abi Isma, Nuh ibn Abi Maryam, in siya, hambuuk waktu, naghadis siya. Laung niya, nagbayta', hisiyu-siyu na in ini, siyabbut niya katan sin amuin sanad sin hadis yadtu. Ubus yadtu ampa siya imiyan laung niya, إن سفينة نوح عليه الصلاة والسلام طاف بالبيت سبعا وصلى في المقام ركعتين. Laung niya, ini, in hi Nuh alayhi salatu wassalam, puas sin amuin paglatap yadtu, timawap in adjung niya duun ha Baytillahil Haram, nakapitu, sarta' simambahayang siya ha makam sin Ibrahim. Natalian niyu kunu', manga kataw-taymanghuran. Nagtawap in adjung duun ha yaun. Ha, kuwan, ha ini, unu yan, hibutang ta. Manjari da isab hibutang ta duun ha yaun, wayruun na ini tubig. Sa' timawap siya duun ha Baytullahil Haram. Nakapitu timawap, ubus simambahayang siya ha makam sin Ibrahim. Ini sambahayang duwang karakaat. Na, sa' ha tungud sin amuin hadis yadtu, إن سفينة نوح عليه الصلاة والسلام, bang kita imiyan in sakayan atawa laung ta adjung nagtawap, sa' kaula-ula awn tubig. Nakatawap, nakapitu. Pag-ubus ampa siya simambahayang ha makam sin Ibrahim, duwang karakaat. Na manjari, biya' diin kaagi niya na simambahayang sin liyalatapan niya. Limurup siya madtu pa baba', simambahayang didtu ha baba', duwang karakaat ha makam sin Ibrahim. Yadtu hambuuk di' natu' kahagarun sin manga tau amuin nakahati sin sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' hibutang ta kunu', in pangasubu, hisiyu in nakauna, Nabi Allah Nuh alayhi salatu wassalam atawa Nabi Allah Ibrahim? In nakauna, laung ta Nuh alayhi salatu wassalam, haulihan in Nabi Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na biya' diin in kaawn sin makam Ibrahim, sin wala' pa siya misan ini nahihinang nabi. Yadtu hambuuk dayn ha manga kaputingan. Bihan in manga jimatu, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Nakauna in Nuh, ampa Nabi Allah Ibrahim, manjari nagtawap siya simambahayang ha makam sin Ibrahim duwang karakaat. Na in yadtu di' natu' taymaun sin manga tau tagapanghati ha sara'. Sabab yadtu in manga tau taga panghati ha waktu niya, unu in agi kaniya laung niya, من أين لك عن عكرمة عن ابن عباس من فضائل القرآن سورة سورة؟ Ini bukun sadja hambuuk, sabab na in siya ini nakahinang siya hadis, labi 700 hadis puting tungud pa parkala' sin Qur'an. Manjari, iyasubu man siya duun ha yaun, mayta' niya hinang in yadtu, sin in yadtu kaputingan. Iyasubu siya laung niya, hawnu kaw nagkawa' sin riwayat dayn kan Ikrimah, dayn kan Ibnu Abbas, tungud pa parkala' kalabihan sin Qur'an. Yaun biya' mayta' mu bang kaw makabassa sin sura ini, bihaini makahangibu, makabihadtu in pahala', bihan makawa' mu, bihaini in taud niya. Hawnu kaw laung niya nagkawa' yan? Sin ini Ikrimah kaingatan namu'. In kiyariwayat niya bihaini in taud. In kiyariwayat hi Ibnu Abbas bihaini in taud. Hawnu kaw nagkawa' sin manga riwayat yan? Wala' di ha panghati namu' ini. Wala' namu' nahapal, in manga nahapal mu yan. Hati niya kiyaagputan man siya sin puting niya, wayruun na hikaraawa niya, unu in agi niya, فقال: إني رأيت الناس قد أعرضوا عن القرآن واشتغلوا بفقه أبي حنيفة ومغازي محمد بن إسحاق، فوضعت هذا الحديث حسبة. Unu in agi niya? Laung niya, kita' ku in manga manusiya' ha waktu ini, ha jaman ini, timangkis na sila dayn ha Qur'an, in piyagtuyuan nila, ingat bihaun, amuna in fiqh sin Abu Hanifa, madtu bihan, amuna in piyagtuyuan nila piyag-ingat, iban sin amuin tungud pa parkala' kitab laung niya hi Muhammad ibnu Ishaq. Manjari laung niya, in aku naghinang aku hadis puting ini, karna' ha supaya in manusiya' maambit ku magbalik pa agama Islam. Na manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Biyadiin kasud sin manusiya' pa kasabunnalan, bang muna-muna na in amuin naghinang kaniya kaputingan. In puting bukun sipat sin manga tau bariman. Sa' alim dakula' in naghinang ini. Tiyuud niya hinang karna' sin lasa niya manusiya'. Ha supaya makabalik pa kasabunnalan, sa' in tarika diya niya dayn ha kabatalan. Amu yan. Na, bihan manga kataw-taymanghuran, in jimatu ha timpu sin manga sila nakauna. Damikkiyan duun ha ini awn hikasuysuy ta. Laung niya, قوم من السؤال والمكذبين يقفون في الأسواق والمساجد فيعظون عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أحاديث بأسانيد صحاح قد حفظوها فيذكرون الموضوعات بتلك الأسانيد. Laung niya, tumpukan sin manga manusiya', amu in mangayu'-ngayu'. Bihan. Manghihimuting ha manusiya'. Duun sila ha katabu-tabuan, maglibut ha katabu-tabuan. Iban ha kamasjid-masjidan bihan. Madtu sila bang magsambahayang na ha masjid yaun, ubus sin sambahayang, sumakat na sila pa taas sin palalian, ampa sila maghadis bihan. Na, in sila yadtu bang sila makabassa na hambuuk hadis bihan, in manusiya' nagtitipun duun, pag-ubus nila mamisarahan, darukan na sila pisita bihan. Na amuna, tuputun nila na in amuin ini sarak ka sin tau hilaruk madtu kanila. Amu yan, in amuin hinang. In yan timpu sin manga sila nakauna na in katu'taniyu. Jimajatu, hati niya hinang nila pag-usaha, in tungud pa parkala' pagpasampay sin agama. Duun ha ini laung niya, awn dayng ha manga sanad sin hadis, amuin hapalun nila. Sa' in yaun amuin sanad sin hadis yaun, hati niya sahih, bunnal. Sa' sumagawa' sugpatan nila sin hadis puting. Sugpatan nila sin hadis puting. Na in manga tau, sampay sin manga tau tagapanghati bihan, malingu. Mayta' yadtu, malingu. Sabab na, yadtu siya sabbut in amuin sanad sin hadis bunnal. Sahih, sa' sumagawa' sugpatan sin hadis puting. Na bihan. Na duun ha ini, nagbayta' in hambuuk alim, laung niya, bayta' hi Ja'far ibn Muhammad at-Tayalisi. Nagsambahayang laung niya hi Ahmad ibn Hanbal iban hi Yahya ibn Ma'in, duun ha Masjid Ar-Rasafa. Laung ta duun ha ini Iraq. Duun ha yaun, ubus man sin sambahayang, awn na timindug hambuuk tau, amuin mangissa, mangissa bihan. Ampa na timindug dayn duun, na in manga manusiya' nagtitipun na. Timindug na siya madtu pa unahan bihan. Ampa na siya imiyan laung niya, حدثنا أحمد بن حنبل ويحيى بن معين قال أنبأنا عبد الرزاق قال أنبأنا معمر عن قتادة عن أنس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Na, in hi Ahmad ibn Hanbal iban hi Yahya ibn Ma'in, yaun duun, laung ta jamaa sin amuin pagsambahayang sin ini Jumaat yadtu, pag-ubus yadtu, na miyawn na bihan, nangdungug-dungug, dimungug, na ubus siyabbut pa in ngan nila karuwa-ruwa. Laung niya, حدثنا أحمد بن حنبل ويحيى بن معين. Na yaun nag-atud-atud in duwa ini. Sarta' laung niya, أنبأنا عبد الرزاق قال أنبأنا معمر عن قتادة عن أنس. In amuin riwayat ini dayn kan Abdul Razzaq, kan Ma'mar, kan Qatada, dayn kan Anas ibn Malik, ini, in sanad ini sanad sahih. Na laung niya, nagbayta' in Rasul sallallahu alayhi wasallam, من قال لا إله إلا الله يخلق من كل كلمة منها طائر منقاره من ذهب وريشه من مرجان. Kita' kaw ini. Laung niya, hisiyu-siyu in maghimumungan la ilaha illallah, hati niya imiyan siya sin kalima at-tawhid, la ilaha illallah, papanjarihan siya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in tiyap-tiyap kalima nasabbut niya yadtu ha adlaw akhirat, amuin pa ini papanjarihan sin Allahu Ta'ala tiyap-tiyap hambuuk dayn ha kalima, ini kalima yadtu, tiyap-tiyap hambuuk dayn kaniya laung niya manuk-manuk. In manuk-manuk ini laung niya, in tuka' niya dayn ha bulawan, iban laung niya in bulbul niya dayn ha marjan. Na manjari tiyalus niya laung niya in kuwan, وأخذ في القصة نحو من 20 ورقة. In haba' sin kissa, piyagkissa niya laung niya, miyabut siya ini 20 katas siyusulatan sin amuin unu yadtu. Hati niya, mahaba' in kissa, duun ha yaun. Ha waktu sin nagkikissa siya duun haun, laung niya, فجعل أحمد ينظر إلى يحيى ويحيى ينظر إلى أحمد. Nagkiyaturi in duwang katau, amuna in hi Ahmad ibn Hanbal, iban hi Yahya ibn Ma'in, bihan nagkiyaturi karuwa-ruwa, sarta' laung sin hangkatau pa hangkatau, unu laung niya, nakapaghadis kaw sin hadis yadtu? Magmaap, manga kataw-taymanghuran, yadtu biya' manga ini nabugtu' ha hindu' in kuwan pasal sin nabuhi' na laung ta in ilaw, alhamdulillah. Manjari talusun ta. Laung niya, in hi Ahmad ibn Hanbal, iban hi Yahya ibn Ma'in, nagiyaturi karuwa-ruwa. Laung sin hangkatau pa hangkatau, "Ay, kaw nakapaghadis kaw bihadtu?" Laung sin hangkatau, "Wallahi," laung niya, "biya' haun ku ra diyungug in manga yan. Way aku," laung niya, "nakapaghadis." Na laung sin hangkatau, "Aku isab," laung niya, "amura. Way ra aku," laung niya, "nakapaghadis bihadtu." Na manjari duun ha yaun, way man biya' manga ini di' manga kasandalan sin hangkatau, laung hi Yahya ibn Ma'in ha tau yaun. من حدثك بهذا الحديث؟ Hisiyu laung niya naghadis kaymu sin amuin hadis yan, bayt asubuhun ta kaw. فقال أحمد بن حنبل ويحيى بن معين. Uy, laung niya, in piyagkawaan ku ini hi Ahmad ibn Hanbal iban hi Yahya ibn Ma'in. Na, pag-iyan biha yadtu, laung niya, أنا ابن معين, laung hi Yahya ibn Ma'in. أنا ابن معين وهذا أحمد بن حنبل. Ay, kaw laung niya, aku laung niya Ibn Ma'in. Ini, ini laung niya ha daig ku ini hi Ahmad ibn Hanbal. Madtu biha. Na unu in agi sin tau ini, kiyaamputan man siya, hati niya natuka sin puting niya, unu in agi sin tau ini, bihan kaniya. ما سمعنا بهذا قط من حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. Laung sin ini Yahya ibn Ma'in. فإن كان لا بد من الكذب فعلى غيرنا. Bang laung niya tuwan, biya' manga kabunahan mu tuud magputing, na, ayaw mu na laung niya, usala in ngan namu' karuwa. Laag na kaw sin dugaing. In aku ini hi Ibnu Ma'in, ini ini ha daig ku ini hi Ahmad ibn Hanbal. Unu in agi sin tau yadtu? أنت يحيى بن معين, ikaw laung niya Yahya ibn Ma'in? Laung hi Yahya ibn Ma'in, نعم, aku laung niya. قال: لم أزل أسمع أن يحيى بن معين أحمق. Yan pa ku laung niya kaingatan laung niya Yahya ibn Ma'in, babbal, ahmaq, atawa dupang. dupang, babbal. ما علمته إلا هذه الساعة. Yan pa ku laung niya kaingatan ha waktu ini. Laung sin tau yadtu, amu in nagputing yadtu. فقال له يحيى: وكيف علمت أني أحمق؟ Biya' diin laung niya kaingatan, kaingat mu in aku ini babbal atawa dupang? قال: كأنه ليس في الدنيا يحيى بن معين وأحمد بن حنبل غيركما. Sakaula-ula laung niya, wayruun manga ini Yahya ibn Ma'in iban Ahmad ibn Hanbal ha dunya ini, duwa-ruwa niyu ra yan. كتبت في 17 أحمد بن حنبل غير هذا. Ingat kaw laung niya, nakasulat aku laung niya, ini 17 Ahmad ibn Hanbal, dugaing dayn ha amu in iban mu yan. Na manjari unu in hinang hi Ahmad ibn Hanbal? Tiyampanan niya na kailu in simud niya bihan sin amu in unu niya, sin amu in, kaingatan niyu na in amu in badju' sin manga Arab nakauna, labi-labi na bang timpu haggut, awn amu in badju' nila yan malaggu' in buktun. Oo. Na, kiya niya in amu in buktun, dapat tiyabun niya madtu pa simud niya bihan. Oo. Ampa na imiyan laung niya, "Pasari na mawn." Laung niya kan ini Yahya ibn Ma'in, "Pasari na laung niya mawn." Na minig na in tau yadtu, biya' manga amu in bahasa biya' nangudju'-ngudju' yaun. Kanila ruwa-ruwa. Na in sila way na sila naghidjul. Yan hambuuk dayn ha manga jimajatu ha lawm sin kitaniyu. Andu', kailu manga kataw-taymanghuran, kagunahan natu' in magtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha hisiyu-siyu na in nalapay sin manga kakahinang amu in wala' ini yagtuuran. Hati niya nakaagad kita ha lawm sin kalaungan, andu' mag-ini, tawbat kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarayaw-rayaw, amu in magtawbat, amu in buhi' pa kitaniyu, malasig pa kitaniyu, tagapangannal pa kitaniyu. Ha supaya madayaw in panayma' sin ini pikilan natu', iban sin pangannal natu', in katan piyagtawbatan natu', amu in taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. In mahunit bang dumatung in waktu amu in di' na taymaun sin Allahu Ta'ala in tawbat. Amu yadtu in kagunahan sin kitaniyu, amu in batukun natu' in panghindu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, mag-ingat kitaniyu ha diin-diin in kakaus-kausan natu' ingatun, ha supaya kitaniyu ini di' malapay sin manga kakahinang sin manga tau ini, yari na simaplag ha lawm sin kitaniyu katan, ha waktu natu' ini, ha jaman natu' ini, mataud manga manusiya', amu in misan hat kabtangan sin hambuuk alim, imiyan laung niya, nagbayta' in Rasul sallallahu alayhi wasallam biya' ini biya' yadtu, saukat na siya, naajaib sin kabtangan sin hambuuk tau makahati, sin hambuuk tau makaingat. Amu in magtuytuy imiyan, nagbayta' in Rasul sallallahu alayhi wasallam bihan. Na pagtuwa'-tuwa' ini bukun kabtangan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Awn waktu kabtangan hinda Imam Ghazali, awn waktu kabtangan hinda Imam Shafi'i, hinangun nila hadis. Na, magpatilibun kita dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha tumpukan sin manga biya' ini manusiya', mura-murahan manga kataw-taymanghuran ini lappasan kitaniyu dayn ha tumpukan sin manga tau biya' ini, in amu in akibat nila, amu in taymaun sin Allahu Ta'ala in amal ibadat sin kitaniyu, pabuntulun natu' mawn pa amu in bingin katu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, biya' sin amu in pag-ayad sin sila, in pag-ayad sin kitaniyu, biya' sin pagbawbug sin sila, in pagbawbug sin kitaniyu, biya' sin pagpasampay nila, in pagpasampay sin kitaniyu, insya Allah Ta'ala, ha supaya kitaniyu lappas dayn ha manga tumpukan sin manga sila manglalarak sin pag-agama, sabab di' humundung in manga tumpukan sin manga sila madugal ha agama Islam sa ini umul masa, masi-masi sila lumalag sin dan, biya' diin in hikapung nila sin agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sumagawa' in janji' sin Tuhan Rabbul Alamin, wayruun mahinang nila, sabab Allah Subhanahu wa Ta'ala, in amu in namamarihara sin Qur'an maha mulia, na siya ra in mangjaga hiya yan sampay pa adlaw gana-gana di' siya yan kumangi', in kumangi' amu in manga tau di' magjaga sin ini amal ibadat nila, in kumangi' amuna in manga tau di' mag-inu-inu, mag-ingat sin pag-agama nila. Mura-murahan na ini dihilan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala tawfik, ha ruman ini, amu in, ha supaya makbul in katan sin piyagtuyuan natu', in katan sin amuin kakahinang natu', amuin kimukugdan pa sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagtawbatan natu' in manga wala' kimugdan, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.